Halo, assalamualaikum sahabat pejuang cuan. Pagi hari ini saya akan melakukan proses pemanenan pohon kelapa sawit umur lebih kurang 8 tahun ya. Semoga teman-teman semua dalam keadaan yang sehat ya. Dan jangan lupa subscribe, like, and share video saya. Jangan lupa ngopi dulu sebelum kerja. Mantap. Oke teman-teman, ikutin kegiatan saya hari ini ya. Harus pakai sarung tangan ya. Oke, langsung saja kita melakukan proses pemanenan. Mantap buahnya. Lanjut bosku, mantap. Mantap buahnya bos, super duper.
Oke, para pejuang cuan, untuk proses pemanenan sudah selesai ya. Ini masih proses pengangkutan buah ke TPH, tempat pengumpulan hasil. Ini dapatnya teman-teman, lumayan lah, disyukuri, soalnya buah lagi truk, mungkin tinggal 1 keranjang lagi buahnya. Hari ini saya ditemenin sama ponakan dalam proses pengkeranjangan dari jalan ke TPH, tempat pengumpulan hasil. Tinggal nanti menunggu penimbangan aja. Kalau buah ini proses sistemnya bulanan ya, bukan langsung dapat hasil, soalnya ikut kelompok, bukan perorangan. Ini dia keranjang terakhir teman-teman. Itu dia bagian keranjang ini. Bro Fajar itu namanya, suka mancing orangnya. Oke ya teman-teman, untuk hari ini sekian dulu ya. Terima kasih untuk mengikuti video saya hari ini. Salam sukses para pejuang cuan. Wassalamualaikum.